an préachán agus an mada rua. Bhí préachán ann uair agus bhí ocras Fuair sé píosa cáise. Beag béle bra agam inis, Seisin leis féin. Chonaic mada rua an préachán. Chonaic sé an cáise freisin. Bhua liam an píosa bra cáise sin, San mada rua. Díoch sé suas an bréachán. Is des an ténín tú, San mada rua. Tá gob deas ort, Tá cletí deasa ort. Is tú an tain is deise dawan. Chuir a chud plámáis áthas an bréachán. Is dócha go bhfuil ceol bra agat? San mada rua glic. Doscail an préachán a gob. Cá, Seisin. Hit an píosa cáise síos. Di an mada rua gáir sé. Ha ha ha! Seisin. is tú An préachán dubh grána gan céal.